nebo Bomet ole kakomong'e gavana nebo county nebo Bomet Professor Hilary Barchok akoboiboenchi kakwautiet nekoib President William Ruto en betut nebo amut kobut kokwet nebo ministaek. Kamwa Barchok kole robe eun kibagenge ak meng'ik chebo county nebo Bomet kakwautionoton en nebo komonut en koimuch koibchi biikab boror. En kasaratan koimuch komong'e Barchok ako kirinda en kimnatet yautik chebo bonwekab oret chekokitestai kebaorionchi en betut nebo amut chekosuldaen neranik kotokyingei ofisinyin nemwoe kole nerekyin kandoinatenyin. Kinyoru Cynthia Cheruiyot. Kakomuch komong'e gavana nebo county nebo Bomet, Professor Hilary Barchok, akoboiboenchi kakwautiet nekoimuch koib President nebo emoni, Dr. William Samoei Ruto, nebo kobut kokwet nebo ministaek en serikalit nebo Kenya Kwanza. Kosibkei ak Gavana Barchok nekong'ololi en sang'utab ofisinyin ak sirikab logoiwek, kokamwa kole robe ine eun en kibagenge ak meng'ikab Bomet kokwautionoton koib President, en kamwa kole noton ko kokwoutiet nebo komonut en nekoimuch President koibchi it biikab boror. Kamwa ine kole mokyin chemiach President nebo emoni en kasarta newendi kotou elelin kokwet nebo ministaek. Komwochi kongoi rais en kit nekoyai en betutab amut, yekongoyokto cabinet secretaries chechoket koba gaa. Inoniton ko koborunet nebo kimnotet netindoi biikyok ak koborunet kora nemiten en ng'atutikyok, noton kebeberta netai nebo constitution nenyon netindoi chamdaet neu noton. So kemoche kemwochi rais kele pongezi amun koib hatua nemie ak kiyaiwech ak kesochini president yewendi taa koleweni biik chetoreti inendet, kisibi ak echek en kelyek, en batenyin, keker ak echek kele kakichop systems chechoket kobois komie. Koboisien kasaraton Barchok kokirinda en kimnotet banwekab oret chekoimuch kosuldaen neranik en nganasetab Bomet, en kamwa kole akot angandan tindoi katiaknatet neranik nebo komong ng'ololutikwak, komwoe kole banwechoton kokoba kiptuibato ak ng'atutik. So ko kikamwa en ole atoche, ako kokichobotin kiyoo chaik. So ko en chopchinetab kei nekokichopchikei, ko kot ng'echerok ko kokisom chebo vijana. Komokisom chebo biik cheechen amun mi ng'echerok chebo biik chemengechen, ako mi kora chebo biik cheechen. So komakuye ole kobitunen ng'alechu kotor kowalak demonstration nekobo Gen Zs kobunchi wazee. Akot kounoton kokaimuch Barchok korirtaen alak en kandoik kobun serikalitab county nebo Bomet, en nekamwa kole miten alak en kandoik chekoimuch koal neranik chekosuldoen banwekab oret en kwen nebo nganaset nebo Bomet. Akot kounoton kokaitorchi siyet agenge en membaek chebo County Assembly inoton en nekamwa kole inendet nekoimuch kondochi neranik kotokyigei bunge nebo County Assembly. Kamwa Barchok kole membayat noton bo County Assembly kebendi keipchin kokwoutik chekimen chebo ng'atutik, en nekamwa kole nyolu en County Assembly nebo Bomet koib kokwoutik chotok en chokchinet. Fortunate kora ko kondochin agenge en MCAs chechok. Amoche amwochi assembly ale sikoker kora amun kondochi mait ine ireu kityok ak kower kioisiek kotui kakoker ole tuiyotin kioisiek, lakini koba kora olimbo assembly. Namoche asom assembly, privilege committee ak speaker asikobit koker kole koib kakwautiet neyomegei ak koker kole kakiibchi hatua neyomegei MCA noton. Akot kounoton koimuch koyomis Barchok meng'ikab county nebo Bomet kole tesetai ine kosuldoen tetutikab bandap tai chekikaimuch koyomis en kasarta nekikiyoe lewenisiet. Akot kounoton kokoikochi kurset meng'ikab county nebo Bomet en kibagenge ak kandoik kotwekei asikobit kobois en kibagenge ak inendet en kokwoutik chebo keker kele kakimuch keib bandap tai en county nebo Bomet. Kora kokamach kandoik koistoengei polotet nebo kenyitab 2027 ak kokochi komonutiet tetutikab bandap tai cheityin meng'ik en county nebo Bomet. Wananchi. So biikab Bomet, sitimeng'wong kolipanat, ako komoliponi amut. Lipanat koboch keny. Bilit nekasomonwok ko kibo as 18th of last month. So the only challenge is itare netaketindoi tabu. So opchechin chitugul mitait. Ak ng'alechu kimwoe kele kakimwa olimbo barak, ko kotwomu, koba baraka. Tabunyon neo nekokitindoi ko bichu. Ako makimoche keboisien friendship nenyon kinyanyasanen biikchok. Yoche keboisien friendship nenyon ak choronok chekaba offices, keker kele kait development gaa. En logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainenyun ko Cynthia Terer.